C'est fini les vacances, c'est le moment de la rentrée et c'est le moment de bosser et de se donner à fond. Donc, classe, on est déjà le 2 septembre. Donc, je tiens à dire la vidéo Hadia exprès pour vous expliquer chouïa les offres. À la balle, il y a énormément d'offres. Donc, Madabia, tfahmouhom bien. Donc, c'est pour vraiment t'informer ou bien t'anner les groupes Tawako. D'accord? Ok, donc on va commencer les offres les kainin hachar. Donc la haja l'oula, à la belle la big surprise, c'est que le welcome programme, donc le barnamaj tarhib تبدل. D'accord? تبدل واش معناتها؟ تبدل ما تبدلش زعما عفسه كبيره، c'est que juste big surprise طلعت la valeur تاع le welcome programme. Donc l'étape 1, donc les produits زدنا فيهم donc mais le prix اللي هو باش donc الجداد اللي يديروا 150 نقطه يدوا le pack. Donc la première étape 99000, la deuxième 99000, la troisième 99000, mais par contre يربحوا plus. D'accord? Donc في الاول حقنا 300000, le deuxième 500 وفي la troisième 700000. OK? Donc 3000 5000 7000 dinars. هذا هو برنامج ترحيب لي à partir de septembre 2019 ابتداء من septembre 2019. D'accord? On continue. Donc الحاجة المهمة, donc un message très important à faire passer, c'est que une offre spéciale pour les starters les دخلوا في mois d'août. اللي دخل في mois d'août وما قدرش يدير لا كوموند تاعو باش يلحق 150 نقطة, تما راح له الويلكم بروغرام نورمالمون. البرنامج تاع الحب راح له, مي لا حنايا مدوا له اون اوكازيون, دونك فرصة أخرى باش يقدر يريكوبيري لو ويلكم بروغرام تاعو, يقدر يريكوبيري برنامج الترحيب تاعو اون مواد. دونك سبتمبر لازم يدير 150 نقطة et elle va être qualifiée. Donc c'est une deuxième chance باش يديروا الويلكم بروغرام تاعهم. داكور؟ دونك اللي ما دارش كاع لي بوين يقدر يدير 150 نقطة هاد الشهر يدي الويلكم بروغرام تاعو. اللي دار شوية ما لحقش 150 نقطة معليش يدير 150 نقطة هاد الشهر يدي الويلكم بروغرام تاعو. داكور؟ دونك بون كوراج à tous les starters Inch'Allah. Deuxième offre, c'est VIP programme. دونك هدايا عادي 200 250 300 نقطة وعندك 30 50 70% تخفيض منتوج في الكتالوج. هذه il n'y a pas il n'y a rien de nouveau fait, donc il va rester toujours c'est le même. Donc l'offre n'est valable qu'une seule fois. Bénéfice de l'offre au mois d'octobre, donc bien sûr حتى وين دير كاع الشهر تاعك باش تديهم ان شاء الله المواد الجاي. Et bien sûr الحاجه المليحه هي كلوب بريميوم فوندور, دونك اللي يحبوا يبيعوا بزاف دونك اشاك فوا يديروا 300 نقطه عندهم 50% تخفيض على دو باك. لي باك هذوك هايلين, لي باك فيهم لي برودوي اللي تنباعوا بزاف. كيما راني نشوف لو بروميير باك فيه لا بيبي كريم, de la crème pour le corps de Jordani Gold et Sansa, et Kayen un eyeliner The One. Et le deuxième pack fait le fond de teint The One, fait un récit et fait un eyeliner aussi The One. Donc c'est des produits qui marchent, donc vous allez avoir des 50% 50% تخفيض على هذا le pack. Et bien sûr l'offre est multiple, chaque fois dès 300 نقطة تدي, voilà, juste que l'offre est valable dans la limite des stocks disponibles. Donc là خلاصوا les produits الله غالب. Deuxième ou la troisième ou la quatrième, باش نلحقت, quatrième je pense, voilà. Mini catalogue c'est neuf, donc il y a vraiment un mini catalogue très riche. Et لازم ديروا 100 points, mais le catalogue c'est 3 وعندك accès direct الميني كاتالوج هدايا وفيه دي ريميز يلحقوا 35%. داكور 35%. داكور 35%.
Donc l'offre est multiple et cumulable حتى وين يخلصوا les produits. Et حاجة المليحة c'est que كان un sponsor programme. D'accord? Un sponsor programme. نانفيتي زوج عباد يديروا ويلكم بروغرام 1 عندي 90% تخفيض على هذا لو باك. الباك هذا نديه 90% تخفيض. هما دكتور. ومن بعد حبيت ندي عفسه اكسكلوزيف شي فلام عفسه جديده هذا وين خرجت دونك هذه لا مونتر elle est très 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 belle ولا حبيت نديها لازم جو بوس دو بيرسون يديروا ويلكم بروغرام 3 une fois داروه en novembre en décembre ندي هاد الساعه. Voilà et continue une offre spéciale pour les recrues. العيبات جدد تجيبوهم نتوما تدو هدايا دونك اللي حكينا عليه دونك السبونسور بروغرام اي هما واش يدو دونك ديجا ويلكم بروغرام ويزيد نزيدو لهم ان بارفان او شوا مش جورداني جولد ولا اكلا اون كادو gratuitement. دونك ويلكم بروغرام اون فوا داروا ويلكم بروغرام تاعهم يقدروا يدو هذا لو بارفان اون اكتوبر ان شاء الله. لازم يديروا 150 بوان هاد الشهر والشهر الجاي يدوا الويلكم بروغرام ويزيدوا لو بارفان هذا. Et là, on arrive à un point très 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 important. C'est une offre waouh. Pour septembre, on a fait un truc assez spécial. C'est une offre de... c'est pas une offre en fait. On a changé un petit peu le mécanisme du business. Tout simplement. D'habitude, واحد يدخل جديد ولا واحد يسقسيك شحال نربح تقول له لو gain direct c'est 30%. c'est-à-dire عندك بري اديرون نزيدو 30% نافيشيو البري في الكاتالوج. دوكا تدي 50%. حب يقول 50% من لو بري من لو بري كونسلتون. D'accord? Donc, donc le gain direct زاد. باش نحسبوها بيان باش نفهموه بيان سي كو بكري كنا نقسموا زعما باش نلقاو لو بري اكزاكت شحال ندي باسكو كاين بزاف ما فهموهاش هادي. دونك دابيتود نقولوا لهم vous prenez le chiffre le prix affiché في الكاتالوج وديروا قسمه على 1.3. داكور. دونك مقبله كنت نلعب بالورقه باش نفهم كيفاش. Donc, نفهم لكم دوك نكتب لكم. عندنا prix catalogue est égal à quoi? C'est prix donc adhérent plus 30% du prix adhérent باش يخرج لنا prix catalogue. Donc علاش قلنا لكم نقسموا على 1.5 باسكو علاه donc le prix catalogue يساوي الى ماذا؟ 1 زائد 0.3 prix adhérent. D'accord? C'est les maths. Donc PC égale à 1,3 prix adhérent. En bête. Ça veut dire donc حبيت نلقى prix adhérent شحال ندير prix adhérent égale à prix catalogue divisé sur 1,3. هاوليك دوكا حبيت نلقى 1.5 واش ندير exactement le prix adhérent égal au prix catalogue divisé sur 1.5. donc هاوليك donc prix adhérent égal prix catalogue divisé sur 1.5. راكم تشوفوها à l'envers جاب لي ربي باسكو ديجا انا نشوفها à l'envers. voilà. Mais المهم سمعوا واش راني نقول سي ميو. Donc prix adhérent égal à prix catalogue divisé sur فاصل 1.5 تلقى le prix اللي تدوه. D'accord? Le prix adhérent الاول donc تلقى 50%. Donc je pense que voilà لحقنا la fin تاع la vidéo هادية. Je vous dis bon courage pour le mois d'ailleurs.
Et si vous avez des questions, n'hésitez pas à contacter les ASM pour qu'on vous explique davantage et on vous donne plus d'informations. Sur ce, je vous laisse avec la musique d'Ibn Beha. Je vous dis bye bye. Parce que l'été pour moi, ça n'a pas encore fini.